Ngoko ke mbukeli, sele sikhabele ezipalini siba sikuba kaloku siyisonga kanjalo naleya iveki. Kowu, uzithwele nathi mbukeli, sakuthwala. Kodwa ke ngaphambi kokuba sandule sichwechwele ngasemnyango, lindela kule yure okuninzi kuquka udliwanondlebe nabo baqaqambileyo kwizakhono zabo nokunye ke. Ngoku ke kodwa masikhabe sijonge ezibamba phambili. Kodwa ke mbukeli, kumnandi apha ekhaya jikelele, andifuni kungatsho. Inoba nalapha ekhaya ubile uthe xhopho. Yazi icebiso lam lithini? Lithini? Lithi masilale ngoku ne. Xa kufika uDisemba singake sibone ubuthongo, singake siqhwanyane. Usholo nje. Ahhe. Mbukele, lokugcina ke ngci leli hora esilidikadikayo njengamanje lapha ohlelweni i-Ekhaya Jikelele. Ziyakhipha njengoba beseshilo uMakholi, ziyawa, asifuni ukuqambela amanga. Uma ngabe kubungekho kula mahora amabili edlule, awu bandla, uphuthelwe, asifuni ukungasho. Njengoba nje kuze uDisemba wembukela, abanye bazobe beyijabulisa bevakashele ney'ndawo zobumnandi. Hhayi, labo ka asebebadala, nkosi yami ke, kuthiwa ama-80s, kuthiwa ngathi bayabuza ukuthi konje ziyaphathwa yini iy'khaftini ebumnandini. Sho ukuthi sebenenkinga naleyo ukuthi kancane kancane funeka bathi nibble nibble. Kaloku ipilisi namadolo funeke kuxakathiswe mani ipilisi, ungafumani izinongo. Ne? Ewe. Ya, njengamanje ke mbukeli, njengoba sesingena nje ke ehoreni lethu lokugcina, ake siqale ngokubheka ey'hamba phambili kuleli hora. Ukumiswa okwesikhashana kwempi eGaza kuyaqala namhlanje ekuseni ngokusho-ke komnyango wezangaphandle eQatar. Lokhu kwephuze ngosuku olulodwa kunalelo belimenyezelwe ekuqaleni. You are the defending champions, and if you don't win this game, you won't be at the tournament. Umqeqeshi weBanyana Banyana uDesiree Ellis ulibhengezile iqela ezakudlala imidlalo emibini yokuzibekela indawo kwi-AFCON yabasetyhini neqela laseBurkina Faso. Thembakazi, Themba likaMazizi noNzotho. Lona nguNosifikani uManzotho, ubukele i-Ekhaya Jikelele apho ufumana indaba, ezemidlalo nezenkcubeko kanye nezamaciko afana nam. Hlala ubukele ngolomvulo uyotsho ngolwesihlanu. Zizoqala esikhathini esingengakanani iy'nhlelo zokuthi kwelekelelwe abathile eGaza njengoba sekunqunywe ukuthi ime kancane impi eqhubekayo kuleli yazwe. Ngokusho kwesitatimende esivela kuhulumeni okuwuyena obambe iqhaza lokuthi lamazwe akhumelana umlotha, i-Israel kanye neHamas bavumelene ngokuthi bazokumisa lokhu kuhlasela bese kudedelwa-ke labo abebethunjiwe. Ityala lenqawule lika-Oscar Pistorius liza kubanjelwa ePitoli namhlanje. Ibhodi ejongene noluleko lwenqawule kwintolongo yaseKgosi Mampuru iza kudibana ukuze ithathele ingqalelo imbali kaPistorius nokuba ke ukulungele kusini na ukudityaniswa noluntu. UPistorius wafunyanwe netyala lokubulala isithandwa sakhe uReeva Steenkamp ngosuku lwezithandani ngonyaka ka-2013. Ngoku kukokwesibini ibhodi yenqawule idibana nesigqibo sokuba uOscar Pistorius makakhululwe ngenqawule kusini na. Imbaleki yeBlade sele ifinca iminyaka elishumi ivalelwe kulandela ityala lovavanyo lukamabonwakude kunye nokuvavanywa kwakhona okokubukelwe zizigidi zabantu kwihlabathi liphela. Ukuba ukhululwe ngenqawule uPistorius kulindeleke ukuba ahlale nomalume wakhe eWaterkloof ePitoli. Umphathi webhange lombuso uLesitja Kganyago usememezele ukuthi inzalo yemali angeke ishintshe. I-repo rate izohlala kumaphesenti awu-8.25, okusho ukuthi inzalo yemali ebolekiwe izohlala kumaphesenti angu-11.75. UKganyago uthi izinga lokwehla kwamandla emali eNingizimu Afrika lisalokhu lizwela ikakhulukazi entengweni kawoyela. Uthi udaba lokuphakelwa kukagesi nokusebenza kwamachweba yizinto ezibalulekile emnothweni. Owayesakuba ngumongameli wenkundla yengingqi kwiphondo laKwaZulu-Natal uEric Sibusiso Nzimande uvele phambi kwenkundla kamantyi yaseThekwini ngezityholo zorhwaphilizo ezintlanu. UNzimande ukwalindeleke ukuba ajongane nendibano yoluleko kunyaka ozayo emiselwe yikomishoni kamantyi. Ubhatelwe izigidi ezintandathu zerandi ukusukela oko wanqunyanyiswayo kwiminyaka emihlanu eyadlulayo. Kanti mbukeli, elityala lobuqhophololo liza kuchotshelwa kwinkundla ephakamileyo yaseThekwini kunyaka ozayo. Eric Sibusiso Nzimande appeared in the Durban Magistrates Court today on 5 counts of contravening the Corruption Act of 2004 by allegedly receiving unauthorized gratification to the value of approximately 230,000 rand. Nzimande, as the regional court president for KZN, was responsible for making recommendations to the Minister of Justice for the appointment of acting regional court magistrates. The state is alleging that he sought and received gratification from each of these people, either before, during, or shortly after their appointments. He was served with an indictment today in court, and the matter was adjourned to 20 May 2024 for a first appearance in the High Court. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula wakhabile amabango ePatriotic Alliance. KuLwesithathu inkokheli ye-PA uGayton McKenzie uvakalise ukuba umbutho i-ANC inyanzelisa ukuba barhoxise inkxaso yabo kwilizwe laseSirayeli okanye baza kujongana nongavisisani nezivumelwano zomanyano koomasipala abathile. We are very much perturbed by the stance of PA, but we don't run PA. It's an independent organization, and it stands for their values and what they believe in. If they subscribe to Israel, Zionism, it's clear that they've not been part of this country fighting for liberation. And they must be seen for who they are. We don't control political parties and the stances that they take. We live in South Africa, which is a democratic state. Everyone have got the right to express themselves, and we can't control political parties to an extent that the ANC in the coalition, that there are such elements like the PA which support apartheid Israel. It's a matter that the ANC will subject to its political analysis in the long term. Is it worth it? Because to us, Palestine means everything. And so in this instance, we have not given anybody ultimatums. I think it's an over exaggeration on the part of PA. And we are just taken aback by their stance. Uhulumeni wakuleli zwe uthi useyinhlelweni zokubuyisa zonke izakhiwo zakhe ebeyithathwe ngenkani nangendlela engekho emthethweni. Lokhu kushiwo ungqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi uSihle Zikalala. Kufikwe kwizakhiwo zikarhulumente nezathatyathwa gwenxa kwiminyaka edlulileyo. UZikalala uthi iphulo lokubuyisa okuthatyathwe ngokungekho mthethweni elibizwa njenge-Bring Back liyaqhuba kwilizwe jikelele ngenjongo yokuqinisekisa ukubuyiselwa kwakhona kwezakhiwo zikarhulumente ukuze kwandiswe ukusetyenziswa kwazo nenjongo yazo. We would want to ensure that we bring back all state assets, but also ensure that we optimize for maximum benefit. Apha eCastle of Good Hope, uMbono Mxesibe wabangenamakhaya kuqengqeleka iminyaka begxumeka amatyotyombe. UZikalala uthi isebe liza kusebenza nesebe lezokhuselo ukufumana umyalelo wokugxotha. Ukanti uzamkele ileta ezisuka kusodolophu waseKapa ezimayela nalo mba. We will work with the defense to ensure that they are evicted. And in that process, we will have to get an alternative area where they can stay. To hear that there is finally progress, that's great news. Cape Town desperately needs that property to be cleared, to be restored. People from all over the country have been complaining about the condition of the castle. Isigqeba solawulo lwaseCastle sithi omathathu amacandelo karhulumente amele ukusebenzisana ukukhawulelana nesisombululo esingqingqwa nesakuthabathela uluntu ingqalelo. This is a transport hub so that people feel safe, that they feel secure, and that they feel that this oldest colonial building is accessible to all of us. UZikalala uza kuba yinxalenye yenkomfa yezakhiwo eKapa neza kushukuxa imiba emayela nokuphathisana kwecandelo likarhulumente nelabucala ukuphuhlisa iimeko zezakhiwo ezichaphazelekileyo ukuqinisekisa inzuzo yabaninzi. Zisatsala nzima iintsapho ezingathathi ntweni kwiphondo laseMpuma Koloni. UNompumelelo Zulu waseMbizana kuye kwanyanzeleka ukuba ashiye abantwana bakhe ngasemva ayokhangela umsebenzi kwiphondo laKwaZulu-Natal. Kungoku nje intombi yakhe yokuqala yiyo eshiyeke ngasemva ikhathalela abantwana bakamama wakhe. Kodwa ke abanazimpepho kwaye abaxhamli kwizibonelelo zikarhulumente. Sele imine iminyaka olu sapho luphila phantsi kwezi meko. Intwazana eneminyaka eli-18 inakekela abantakwabo abane. Kweli khaya kukhe kunqabe nento esiwa phantsi kwempumlo. Akuyo ndawo endicingela uba angahlala umntu because kuyanetha la. Yonke into ibheke thina singabantwana, uma akekho ke semsebenzini phantela thina. So naye akasebenzi umsebenzi ocaba. Usebenza emakhishini uba silale sidlile. So akakwazi ukuba xa ingaba efakile imali ilentuza ithenga ukudla kwenyanga. Le meko baphile phantsi kwayo ibahlukumezile ngakumbi kwimeko yengqondo. Ndiyacinga into yobana ilenzile banoxinzelelo engqondweni and even nempahla zokunxiba abanazo as uba ubona imeko yabo. Uluntu kunye nemibutho yamalungelo abantwana izama ukuncedisa. Ekwenzeni kwethu i-donation forms sakwazi ufumana imadlana kamba enye imali sayifumana kwi-group yama foreign brothers asidonatela up to a maximum of R3000. Sakwazi ukubanika yona injalo. Saphinda senza after imvula ezi sazobancedisa ngokutya. Eyona nto siye siyibona ke kungumntwana oyintombazana and khona abantwana abangamantombazana abancinci ba-vulnerable kule nto silwa nayo ye-GBV. Uluntu luthi urhulumente uneminyaka emine eyazi imeko elikhaya. Kusemdleni wethu tata ukuba urhulumente abonakale encedisa neemeko ezifana nezi because apha ekugqibeleni asirhaleli umntwana ophila ubomi obunjengobu sibubonayo, aburhaleleki nokubani. Umasipala eWinnie Madikizela Mandela uthi abantwana abathathu sele bencediwe ngezazisi kwaye kulindeleke ukuba isebe lozinziso loluntu lunikezele ngesakhiwo sethutyana. NdinguLandile Mbulali eBizana. Sizigoqa lapho-ke iy'ndaba ey'hamba phambili lapha ekhaya jikelele, kanti njengamanje-ke sekuyisikhathi sokuthi-ke sehlise setyise ngomculo omnandi. UBig Xhosa uyabuya kwakhona featuring uRobot Boy. Ingoma ithi Robot. Xhosa mazitshe. Wavy. Baby, I'm a robot. Baby, I'm a robot. Baby, I'm a robot. Feelings yeah, I forgot. Picking up your brains when you're giving me forgot. Unjonge mbakot, ungifuna isikoloto. Baby, I'm a robot, robot, robot. Tell me what is love, 'cause I forgot, I forgot. Baby, I'm a robot. Down on my tattoo, grabbing on a butter. Oh, you a model. I'm a trendy fake. Isn't by me fake. Baby, take a picture. Oh, Mona Lisa. It's 2 by 2. Let me meet your friends. It's 2 by 2. She asked if I want it, I do, I do. Let me meet your friends. It's two. Giving me tired, baby, make me retire. Singing soprano, baby, I want you higher. Make me retire, baby, finish my mother. Don't come alone, my baby, come with a mother. Too many girls and I really want them all. Forget the bed, we can do it on the floor. My fault, I'm a bad boy. My fault. Baby, I'm a robot, robot, robot. Tell me what is love, 'cause I forgot, I forgot. Baby, I'm a robot, robot, robot. Tell me what is love, 'cause I forgot, I forgot, I forgot. I forgot, I forgot. Which one? Look, baby, don't be mad at me. My life is a movie, this is not another parody. Running on my mind like you trying to burn a calorie. No, I'm not a preacher, but I'm moving principality. This is not a feature, this is set to musicality. Someone needs to manage me. I be in the factory, running through the shelves 'cause I need another battery. You don't see my gravity, you just wanna marry me. Eat you like the savory. Oops, I meant slavery. Born from a goat, baby, you can call me Avery. This is what you're born with. I'm not talking Maybelline. I be on the board flip, hoping that you never leave. Broken like the pottery, deeper than biology, upper than a canopy. This is an anomaly. Moving like Monopoly, hear me for my honesty. R-O-B-O double T, this is my apology. Baby, I'm a robot, robot, robot. Tell me what is love, 'cause I forgot, I forgot. Baby, I'm a robot, robot, robot. Tell me what is love, 'cause I forgot, I forgot, I forgot. 2 by 2. Let me meet your friends, it's 2 by 2. She asked if I want it, I do, I do. It's 2 by 2. Let me meet your friends, it's 2 by 2. She asked if I want it, I do, I do. Baby, if I want it, I do, I do. Baby, I'm a robot. Baby, I'm a robot, robot, robot. I do. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ngokuthi-ke uhlanganyele kanye nathi. Have kumnandi ukuhlala nawe la ekhaya jikelele. Qhubeka nje uhlale phansi, unethezeke, ufudumale kusekhaya jikelele. Njengamanje-ke sekuyisikhathi sokuthi-ke singene kuma-trends. Yes, sijonga mbukeli eziphala phambili kumakhasi onxibelelwano ka-X. Kanti-ke i-hashtag ephala phambili ngu#HeatWave, elandelayo ngu#OscarPistorius. Usiwe uthi laphayana ku-x.com uma ngabe ekhuluma mayelana nodaba lwe-heat wave, abantu bayakhalaza impela ukuthi hayi, kuyashisa, kuyashisa, kuyashisa. Kanti-ke kunama-tweets-ke, noma-ke konje phezu kwama-tweets ko-X kunama-X akhona-ke angenile mbukeli khona laphaya. Yes, kanti ke mbukeli, iimeko ke zamaqondo obushushu athe gqolo phezulu zilindeleke ke kude kube ngolwesihlanu kwiindawo ke ezikumantla mpuma komntla Koloni, kumbindi nakwimpuma yeFreyistata, phaa emntla-ntshona, eRhawutini, kwiphondo laseLimpopo, eMpumalanga nakwiindawo ke ezisentshona KwaZulu-Natal. Ethi ke mbukeli, qiniseka into yokubana uyaqaphela uba kulo mbindi. Abazime eyiphuthumayo kegoli ke Kholosa nawe mbukeli basiqaphe ngelokhozi isimo, njengoba phela kuneshisandlu nje ey'ngxenyeni ey'ningi zezwe, kanti-ke sebenxuse futhi nabantu ukuthi-ke baqikelele kakhulu, baphephe futhi. Ake sibheke lapha ku-x.com ukuthi ababukeli baphawule bathini. Ngiyazi ukuthi uyaqala uSiwe. USiwe uthi yena, "I don't know, extreme weather conditions are just the worst. The winter we had in Cape Town this year was one of the coldest we've ever had, and I can't choose that weather, but the current heat wave we're experiencing in Joburg, this too is just as horrible." Uthi obhalileyo umhlomli, "Y'all know that we are technically still in spring, right? I don't believe anyone who prefers a heat wave in spring. What's going to happen in summer?" Uthi hayi kaloku, ingathi ngoku guys sisepha kwi-spring mos. Indlela ekutshisa ngayo, hayi, ingathi noko kutshisa ngaphaya. Uyacinga into yokubana yintoni enothi yenzeke xa singena ehlotyeni. Chumncembe, sijonge abanye bathe babhala. UNaomi's doppelganger uthi yena, "Yes, this heat wave sucks, but it's still better than winter weather." Right, imbukeliwe ekhaya jikelele, kukangako ke ngoku ke sihlabela mgama sijonge enye ye-hashtags eziphala phambili, uOscar Pistorius. Ityala ke lenqawule lika-Oscar Pistorius liza kubanjelwa ePitoli namhlanje. Kanti ke mbukeli, ibhodi ejongene noluleko nenqawule kwintolongo yaseKgosi Mampuru iza kudibana ukuze ithathele ingqalelo imbali kaPistorius nokuba ke ukulungele kusini na ukudityaniswa noluntu. UPistorius ke mbukeli wafunyenwe netyala lokubulala isinqandamathe sakhe uReeva Steenkamp ngosuku lwezithandani ngonyaka ka-2013. Sekowesibili ke ibhodi likashwele lihlangana ukuze linqume ukuthi u-Oscar Pistorius kufanele yini ukuthi akhululwe ngoshwele noma cha. Ake siboneni-ke ukuthi-ke ababukeli baphawuli bathini ku-x.com. UDidi Sihapo uthi, "Did the crime, did time. He needs to lift himself up and afresh. I pray the other family has found peace and closure." UFloyd uyahlomla esithi, "Well, in terms of the law, he does qualify. He has served his time. Even Reeva's mother is not opposed to his release." Uyatsho umhloli into yokubana hayi, xa kujongwa kwezomthetho uyabonakala into yokubana uyakhwalifaya, kwaye ke uyatsho into yokubana noko ulichithile ixesha lakhe, kwaye ke nomama wakhe uReeva uyabonakala into yokubana akalichasi kunene ukuphuma kwakhe. Kukangako ke mbukeli ebesiniphathele kona phaa ku-X. Singathanda kaloku mbukeli into yokubana sixhobise uba ezi ibizizimvo zabahlomli be-X x.com, zingabandakanyi thina apha e-SABC Lehae okanye iziko le-SABC. Kanti masibathathe sibase kumozulu. Kubalulekile sizobona kahle ukuthi leli shisandlu likuziphi iy'ngxenye zalapha eNingizimu Afrika. Right, mbukeliwe ekhaya jikelele, sibambe ngazibini kaloku phaa kwisimo sezulu. Njengoko kaloku mbukeli wabona ngaphambili into yokubana besiphathele abaculi abohlukileyo, besinayo kaloku i-Ishmael, sanayo uBig Xhosa. Ugama lakhe ke mbukeli nguye uSesethu Myeki, nowaziwa ke ngegama lokuba nguBig Xhosa. Uye waduma kakhulu ke phaa ngonyaka ka-2021 ngengoma yakhe eyasasazeka kakhulu phaa kumaqonga onxibelelwano, ecela ke umngeni amagcisa eMzantsi Afrika e-hip hop. Ngoma leyo ke yaqokelela ii-views ezingamalungu nezigidi ezingama-50 kwisithuba nje esingangonyaka. Ukuzithengisela kwakhe ke kumenze wafikelela kwihlabathi liphela esenkcochoyini kwii-charts ke mbukeli, esingatsho into yokubana ziphezulu zamazwe afana noMalawi, zawatsala ke umdla wabantu bamazwe aquka oMelika, i-UK, iNigeria nangaphaya. Akapheli nje ekwenzeni umculo, uphinde ke abe khona nakwiinkqubo zikamabonakude ezifana no-Isitha. Hayi mbukeli, masingazityeli itheko ngoba uSesethu uBig Xhosa unathi apha kumagumbi ethu osasazo. Big Xhosa. Yebo. Unjani? Ndiyaphila, unjani wena, sis? Ndiyaphila. What an intro, yo. Yeyi, hayi, ndithi hayi, unzima xa kuthiwa 2021 kodwa i-intro igcwele ifumbetheke ingaka. Wow. Big Xhosa, ngaphambi kokuba sihlabele mgama, ndiyathanda into yokubana wabelana nathi ngengoma yakho eyokuqala eyevele nje yaduma kwi-hip hop. Actually ibingeyongoma yami yokuqala, but bendisenza umculo serious navo lo mculo ndiwuperformayo, bendisenza laa mculo, then ndabona man no abaniki attention, so ndadecide man ndenze something ezawubenza uba bonke baza phaa kum. So ndenza laa ngoma apho khona ndidissa okanye ndichallenge khona ii-rappers zalapha eSouth Africa, and then yaba yiloo nto ke ngoku. So waqonda uba wayenza ngeplan le nto, into yobana jonga mandibadisse so that abantu bazawurhogola ingathi ikhona ibeef eqhubekayo. Yeah, so abantu bayazithanda uzithethisana nento engathi ifani, so dibanisa yonke loo nto ayifaka phaa, and then yes, i-attention likely like ngendlela endandiplane ngayo. Wow, and xa ifike i-attention mhlambe, yes, wena ngowucwangcisile into yobana kuzawuba nje, kodwa ezinye izinto ziye zithathe mhlambe enye i-sharp curve ungayicingelanga. Xa iza le attention, iza mos ne-fame nayo yonke into. Ungathi mhlambe during the times eziphi mhlambe ii-challenges owathi wajamelana nazo, kwaye ke especially kule ngoma le ne-attention eyaza nayo? Okay, ezinye challenges yoba like indlela endenza ngayo yafihla italente yam endinayo, because abantu bajocinga uBig Xhosa hayi clown, what, and then ii-artists ezindizidisileyo abanye bazithatha serious, whereas ndandijoka. Wawujoka. Yeah, so zezo challenges, but ngoku bayabona. Waxolisa okanye waxolisa ngengoma? Ah, zange ndaxolisa mntwini, but sendidibene nabo. For instance, noBig Zulu ndammenshine engomeni, bendinengoma out noBig Zulu ngongoku, and then noCasper was in studio with him 2 weeks ago, so baya-understanda ngoku. They're only getting Seyisorted. it now. Isele kuthi ngoku balandeli, kuba thina sisabambe laa nto yayenzekile, kanti ikhwiniba alisekho, ni-right nina. Ah, si-right thina. Good. Good, and kuyobaluleka into yobana untingele naphesheya kwamalwandle, waya koNigeria, ko-UK. I mean, that's a big achievement. Ukwenze njani oku, and ungathi mhlawumbe xa ufikelela kula mazwe aphesheya unguBig Xhosa, abantu bakwamkele njani? Yonke into yenzeka ngo-social media, sisi. Like I think ndizawuthi sisiphiwo okanye yintoni, because ndiyakwazi usebenzisa i-social media ureacha amazwe athile. So ndimane ndisenza izinto ezizawuthethisa abantu, apha ekuthethiseni abantu bakhona, and then ifumane i-attention kuloo mazwe ngoku, because andenzeli uba mayiphelele apha eMzantsi kuphela. So i-attention mostly from la mazwe, Nigeria, UK, it was bad publicity because ndaposta into yoba ndicheatile. Awuphumi ekuthetheni. Exactly. Xhosa, awuphumi ekuthetheni. Uthi waposta ntoni? Uba ndicheate, ndandixolisa kwi-girlfriend yam uba I was apologizing for cheating on her 15 times and so thank you for forgiving me. If yena she cheated on me once, I was gonna dump her, yabo. So it was something like that, so that got the attention yabantu, so bandithuka and stuff, but I didn't really mean it. It was just something to make people talk. So Oh, yayingeyonyani. Yeah, it was just Because hey kaloku ezinto hayi kaloku yo. No, I'll never do that. I'm Ah. a sweetheart. Ah, asazi mhlawumbe kuzoconfirma izidala zinto ezazathi thaca etafileni zithi kunjalo. Sweetheart, andizenzi into ezinjalo. So into ezithethisayo uyazithanda, awoyiki, especially because siyayazi abanye abantu baba sensitive kule industry. Awoyiki wena ungena uthi kaphu? No, because at the end of the day, yonke into eyenzeka ku-social media ayonto yamanyani stuff, Iphelela ku-social iphelela media. Bakhona abayithatha serious, but indlela endiyibona ngayo mna, ivele iphelele ku-social media, ayigqitheli ngapha. So ungatsho into yobana mhlambe awuyithandi idrama, idrama yiyo ethanda wena. Singayibeka Hence kanjalo. uzibandakanye netelenovela Isitha. And usathetha about the power of social media. Siyakubona nakwi-Isitha. Yenzeke njani ke ngoku loo nto, into yobana, because kwazi ungumculu gqigqigqi, nanku ukwi-Isitha, yenzeke njani loo nto? Kukuba le nto ye-social media, so ukhona umntu naye wa-reach out kum wathi, "Ey, kwenzeka into kanje nakanje, ndicinga uba ngaba perfect for le role. I-role ozayidlala, uzawudlala wena, you're gonna be playing yourself as uBig Xhosa." So I was like, "Ah, I'm playing me, mayize," yabo. And then yenzeka ke, they just reached out to me and then yenzeka njalo. So but at high school I used to act, poetry and yonke lo, so I'm an all Ngumdlali weqonga. Uthi ungapha ube nongapha. Unengoma oyikhuphileyo ethi My Ex, apho uhamba khona noBig Zulu. So nguBig Xhosa, nguBig Zulu, qhuthe manikiniki, asazi noba sithi zindala zombini. Khasiqalisele ngale ngoma. Uyayithanda kaloku idrama. Okay, le ngoma lena ndayibhala ndikhathazekile. It's a love song. It's about ukulibala umuntu owuthandana naye, getting into a relationship. So I was writing it ingathi ndikwi-relationship kodwa ndandilahliwe, which is suthi, ah, it's fine. So uhilishile. Ah, yagqitha. Xa uthi ah, umnikeza laa nto uba, oh shem. Kaloku andithi ude wambhalela ingoma Not nawe. yena. I'm writing for the new relationship. It did not exist that time. It does not exist now. But engqondweni yami iya-exista, you understand? Hey, uphila kwelakho ilizwe, Big Zulu. Exactly. Yo, So Big Xhosa. So it's a love song. Iphumile no Big Zulu. Big Zulu uncede kakhulu. It changed my life actually for the better. For just one verse. Once you associate yourself no Big Zulu, izinto ziqala ukuthi. Wow. Amazing work. Enkosi kakhulu ngokuba usindwendwele nomculo wakho omnandi, nedrama yakho esiyithandayo, kodwa ke because abalandeli bayakuthanda kakhulu. Sikunqwenelela okuhle kodwa, and uqhubeke nokusebenzisa amakhasi onxibelelwano ukubhekela phambili, sithi ntingantengantini. Enkosi kakhulu, Big Xhosa. Ndiyabulela kakhulu. Right, imbukeli ekhaya jikelele, lo besincokola naye nguye kaloku Sesethu Myeki. Esixelele banzi ke ngohambo lwakhe lomculo nangendlela ke athe wasebenzisa ngayo amaqonga onxibelelwano ukuze abe kanti ukwinqwanqwa eliphezulu njengemvumi. Masithi qhimbukeli evenkileni, ungagqushi ugqushalaze, ubukele inkqubo yakho ithandayo, iEkhaya Jikelele. Zikhukhumanje Sikhathi ngoba litheka. Hlala kanje, hlala kanje. Hlala kanje, hlala kanje. Sibiza umkhukhu manje. Sikhathi sokuroba litheka. Hlala kanje, hlala kanje, hlala kanje, hlala kanje, hlala kanje, hlala kanje. Hey! Roba litheka, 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 roba litheka. Hlala ngewanza, umzimba wakho, kumnandi ne, inamba yakho, eksema chimbos, nayingozi, eksema sister, nayirose, makushuba kushube, makushobana shobane, masikhipha sikhiphe, makuhlangana. Okusho ukuthi-ke umswakamo usuke ungekho enkotheni noma kwi-grass lena. So into eyenzakalayo-ke kuyikuthi-ke mangabe usuka umlilo ubhebhetheka ngamandla ngoba vele umswakamo usuke ungekho qobo. Kodwa-ke izinto eziningi-ke ekumele sichaze njengoba usho ukuthi-ke umlilo wamadlelo, izinto esizilahlayo noma-ke masishayela uthola ukuthi silahla amabhodlela ngamawindi emotweni, ngamafastela. Lowo mabhodlela kuba yiwo ikakhulukazi-ke asusa umlilo, ngoba mawulahla ibhodlela ulilahlela esikhotheni kanti isikhotha somile. Kuthi-ke mangabe sekushisa kakhulu ilanga, mangabe lishisa leli bhodlela liyareflecta, likhande ilight, likhande enkotheni, bese kusuke umlilo. Lowo mlilo bese kuthiwe umlilo wamadlelo ngoba awuqalwanga umuntu, kodwa uqalwe ukulahla, ngizothini, uqalwe umuntu olahle i-object noma umuntu olahle into kwi-environment ngokungaqapheli. Ingakho-ke sihlale sinxusa kakhulu ukuthi-ke abantu mabayiqaphele kakhulu, beyiqikekele futhi-ke imvelo, beyeke ukulahla izinto noma beyeke ukungcolisa i-environment esihlala kuyo, ngoba lokho ikona okugcine kusinikeza lezi zinto esifesana nayo, bese kuthiwe umlilo wamadlelo noma kuthiwa ama-climate change. Okusho ukuthi-ke kusuke kuwukoma okuhambisana nokushisa, bese sibe nalo mlilo-ke. Wemkhushi, bengisacela nje ukuthi usitshele indawo lapho okuzoba khona i-heat wave. Ngiyazi ukuthi ena njengoba sikhuluma nawe nje kukhona-ke iy'thombe lokhu ivela laphana ezibhalile, kodwa sengenzela nje ukuthi mhlawumbe uma kunombukelo ongakhoni ukubona, olalele ukuthi ezwe ngendlebe ukuthi yiziphi iy'ndawo lapho kulindeleke khona ukuthi kube ne-heat wave. Kunjengoba besilo ukuthi iKwaZulu Natal namhlanje isathinteka kakhulu kuzo zonke indawo. Sibonile amazinga okushisa ukuya lapha koNongoma, koLundi, afinyelele lapha ko-40 kuya ku-41, kanjalo nakoXhobo koMzimkhulu. Angisho nje ngithi ke iKwaZulu Natal ithinteke kakhulu kunazo zonke izifundazwe osukwini lanamhlanje. Kodwa ke okuhle KwaZulu Natal ukuthi ke lesasivuvu siyaphela ke namhlanje, kusasa sizobe sesingasekho, kuzobe kukushisa nje lokhu ke esikujwayele. Bese ke kulezi zifundazwe ke ezilandelayo kuzoqhubeka kuyoze kuyoshaya usuku lwangolwesibili. Engxenyeni eziningi zaseGauteng sizobhekana naso lesimo, uyongena ke eLimpopo ngasenyakatho sizobhekana naso futhi ke lesimo, kanjalo naseMpumalanga nesifundazwe sase-Free State, eFreyistata, kanjalo nalapha eNorth West, ukuya kuyongena ke eMpumalanga yalapha enyakatho koloni okanye eastern part of the Northern Cape, kuyoze kuyoshaya usuku langolwesibili kulozofundazwe. Njengoba sengishilo sithi ke abantu baseGauteng, Limpopo, Mpumalanga, Free State, North West, kanjalo nalapha ko-Northern Cape siyanxusa ukuthi beqaphele kakhulu. Lesimo siyaqhubeka kuyoze kuyoshaya usuku langolwesibili. Abantu bangazama ukuzivikela ngokuthi ke mangabe kukhoneka ukusebenza la kunomthunzi khona, ake uzame ukuthi ilanga lingakushayi direct noma lingakushisi direct, uzame ukuzivikela. Futhi abantu bakithi baphuze amanzi amaningi, bengeze ukuphelelwa amanzi emzimbeni. Okusho ukuthi nje isimo lesi siyoqhubeka kuyoze kuyoshaywa usuku langolwesibili. Abaney'lwane bona Msimanga, bangayinakekela kanjani iy'lwane zabo nabo ngalesi sikhathi, ngoba nazo siyazi ukuthi nazo zinakho-ke ukuchaphazeleka ngenxa lesimo? Ziyathinteka ngempela, njengoba sisho ukuthi-ke kuleli langa into ebaluleke kakhulu ukuthi ube sendaweni esemthunzini. Ngenkathi usendaweni esemthunzini yiba lapho, kodwa futhi ube namanzi amaningi. Okusho ukuthi nazi ilwane kubalulekile ukuthi-ke isilwane-ke sona ngeke ukwazi-ke mhlawumbe-ke esinye ukusithatha usifake endaweni esemthunzini, kodwa indlela yokusivikela isilwane nokuvikela imfuyo kumele wenze sure ukuthi lapho ezikhona wenze sure ukuthi-ke amanzi a-enough khona zizothi mazomele zikwazi ukuthola amanzi eduzane, ngoba kungenzeka ezinye ilwane ungakwazi ukuvalela, ezinye ngeke ukwazi ukuvalela, kodwa lezi ongeke ukwazi ukuvalela, indlela engcono ukwenza sure ukuthi lapho zikhona akube namanzi a-enough. Manje mkhushulwa ke lesi simo seshisandlu siyazi ukuthi lizophela ke ezinsukwini kwezinye indawo KwaZulu-Natal, njengoba usushilo ukuthi namhlanje usuku lokugcina. Mhlawumbe ngoDecember, cause kade sibona laphana ku-x.com lapho esikwazi ukuxhumana khona nababukeli bethu, babhala izimvo zabo mayelana noma ke baphawule mayelana nalesi simo. Khona oshilo ukuthi hayibo, kusayi spring phela manje bakushisa kangaka nje. Uma bekushisa kangaka manje kuzobe sekunjani ke mase ku December? NgoDecember mhlawumbe singalindela ukuthi siphinde sibone isimo esifana nalesi? Impela ngeke sikubalekele lokho, noma singesikusho ukuthi kuzobe kuyiliphi usuku, kodwa okubalulekile ukuthi ke enyangeni kaDecember siya lapha enyangeni kaJanuary sinamathuba amakhulu kakhulu ukuthi ke singaphinde sibhekane naso lesivuvu ke esithanda ukungabekezeleki, esesibiza sithi phecelezi heat wave condition. Amathuba asekhona, kodwa ngenxa yokuthi kusekudeni kungathanda ukuba nzima ukuthi singathi ilela viki noma yilola suku, kodwa funeka sazi ukuthi isimo esinamathuba amakhulu ukuthi ke sibhekane naso kulezi nyanga ezimbili esiya kuzo. Manje singasho yini, wemkhushulwa, ukuthi ena lokhu kwenziwa uguquguquka kwesimo sezulu, ngoba mhlawumbe asijwayele ukubona into efana ne-heat wave ngalesi sikhathi? Angeke ngithi asijwayele ukubona into efana ne-heat wave ngalesikhathi. Into esijwayele ukuthi sibhekane ne-heat wave okanye lesivuvu ngaso lesikhathi so November kuya December kuya ku January. Into ekufuneka siyiqonde kangcono masikhuluma nge-climate change, i-climate change ithi lokho okwenzakalayo okuyingozi okuhambisana nesimo sezulu ku ngenxa ye-climate change kungenzakala kakhulu kunakuqala, not ukuthi kuzathiwa nje into engakazi yenzeke qobo qobo qobo. No, kuyikuthi kuthi makwenzeka kwenzakale kakhulu kunakuqala, okusho ukuthi mhlawumbe take for example noma isibonelo ukuthi mangabe into evamise ukwenzeka ngoNovember kanye noma kathathu, uzothola ukuthi because of i-climate change sizosithola sesibhekana nalesimo mhlawumbe ey'khathini eziyisithupha noma ey'khathini eziwu-7 ezingaphezulu kwalezi esiyijwayele. Then usuyakwazi ukubona ukuthi-ke lapho kune-influence noma kukhona okuhambisana ne-climate change, okusho ukuthi-ke akusizona zonke iy'gameko esithi nje kwenzakala lesigameko is because of climate change. Kumele sizibheke ukuthi i-climate change isitshela ukuthi lokho kuyinhlekelele noma lokho kuyingozi kuzokwenzakala kakhulu kunakuqala mangabe kuyi-climate change, okusho ukuthi njengoba sibhekane ne-heat wave mhlawumbe kule sizini no kule sizini esibhekane nayo kuyoze kuyoshaya uFebruary, uzothola ukuthi i-heat wave izokwenzakala kakhulu kunezinye iy'nkathi neminye iminyaka esiyaziyo. Sesiyakwazi ukuconclude ukuthi-ke kune-influence ye-climate change. Sibonga kakhulu-ke ngesikhathi sakho, Mkhushulwa, sikufisele nje nosuku oluhle. Siyabonga kakhulu ukubambisana nje, ngoba ke lesimo esibhekene naso se-climate change, uguquguquka kwesimo sezulu, kumele sibambisane sonke, kumele sifundisane, kumele futhi sihloniphe imvelo, kumele futhi senze ukuthi ke umhlaba esihlala kuwo uhlale uclean kakhulu, ngoba indlu mayingcolile ithelela izifo, kodwa emhlabeni mangabe ungcolisa umhlaba, ulahla izinto noma kanjani, indlela yokuthi uthole isifo kuyikuthi uthola izimo zezulu ehambisana nomngozi eziningi, ama-natural disaster are related i-weather. Ah, wayibeka kahle Thabezolo, sibonge kakhulu. Siyabonga, siyabonga noxolo. Lowo-ke umbukeli bekuwumkhushulwa Msimanga, oyisangoma sezulu futhi ophinda bewuza kwethu-ke lapha e-SABC. Ubasichazela kabanzi nje-ke mbukeli ngaleli shisandlu elithe lahlasela. Kuyasho ukuthi hhayi, into ejwayelekile kusukela ngoNovemba, Disemba, January kuyale kusuka impela kushisa kakhulu-ke. Wayesekhipha-ke nezexwayiso ukuthi abantu bangayinakekela kanjani. Kuyashisa ngempela makhulu. Uyasho umkhushula ukuthi hhayi, nangoDisemba impela kusazoba njalo. Kusho ukuthi nje-ke hhayi, abasazodizemba badizembe bebe bazi ukuthi hhayi, kuzobe kushisa bhe. Ewe, baqiniseke nababukela into yokubana basela amanzi kananjalo emini. Uqiniseke mbukela into yokubana awukho kufuphi nelanga, ingakumbi xa sijonga amaxesha phaa ku-11 to 3. Kanti ke mbukeli, khona neengcebiso ezithe zaphuma uqinisekisa into yokubana uyazikhusela kuyo le heat wave. Kuyacetyiswa kuthiwa sela amanzi kwakhulu, unxibe neempahla eziloose ezingabambi umzimba. Umzimba, yebo. Usuke futhi elangeni, u-avoid ukuba selangeni isikhathi eside, ngathi nje njengoba besho nomkhushula ukuthi ena ungathi uma. Ukwazi ukuthi usebenzele ethunzini, wenze kanjalo. Uma kuthiwa laphayana avoid strenuous activities, ukuthi ungenzi imisebenzi egqilazayo nesindayo kakhulu njengoba kushisa. Wenze futhi nje nokuthi ena ungahlali kakhulu ngaphandle, yabona, between u-11 ekuseni kuya ku-3 p.m. ntambama, engathi ungaba sendlini, ungabi phandle ngalezo y'khathi lezo. Mhlawumbe ungaba khona ekuseni ngo-8 9, kodwa nje mazithi 11 uqinisekise ukuthi ususendlini. Uyophinde ubone uma selishonile ilanga ntambama ngo-4 5 futhi. Ewe, khona kaloku nabathanda ukugcakamela ilanga baze baphumle kule heat wave. Kwaye ke if uyajonga wena, ingakumbi phaa kwiindawo zasemakhaya, xa liqatsele liphume kanje ilanga, uvele ubone sekuthi sibu neenyoka. Seyiphuma. Seziphuma, so abantu baqaphele. Baqaphele bethunana. Siyaqonda into yobana abantu bayazibulala, kodwa ke abazezilwanyana badla ngokuxhobisa into yobana singazibulali iinyoka, noba uyayibona ithini. Ntombi kaMantshinga, hawu, mina ngabe-ke ngithi galo yephuka-ke ngaleso sikhathi seqhamuka loyo nyoka. Kuyashiwo futhi nalaphana kuthiwa do not leave children and pets in vehicles, kungashiwa iy'lwane kanye ney'ngane ey'motweni. Isimo sokushiya ingane emotweni isimo esinzima ngempela. Siyacela ababukeli ukuthi nje niqinisekise ukuthi ayikho ingane, noma ngabe kuthiwa akushisi nje, ukushiya ingane emotweni akusiyo into ephephile. Kuthiwa keep an eye on vulnerable individuals. Shuthi mhlawumbe uma ubona ukuthi lo muntu lona, hey, nangingathi uyadiyazela, mhlawumbe nimile nilinde itekisi noma niyabona, nibhekane nje, sibhekane siyabantu. Kwaye ke mbukeli, singathanda into yokubana sikhumbuze ukuba abazimo eziphuthumayo, uye watsho kaloku umnumzana uMlawudzi ukubana bona bazobe bechophele ezithandeni ukuze kaloku baresponde kuzo zonke iziganeko ezinothi zehle ezawubeka ubomi babantu emngciphekweni apha kwidolophu yaseRhawutini. Okwamanje ke mbukela, sithi nje ke qu ey'tolo, siyabuya emva komzuzwana. Sibonga kakhulu umbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi lapha ekhaya jikelele, kodwa-ke njengamanje sesifike ekupheleni-ke kohlelo lwethu i-Ekhaya Jikelele. Hey, watsho ngenhliziyo ebuhlungu. Kubuhlungu, sana. Sobe kazibini bukeli ba ekhaya jikelele. Kanti ke sikushiyi wedwa, ukhona uBig Xhosa ethi "My ex", isidalwa asilahlwa. Big Xhosa. So Anita, Anita, Anita. I will tell you a story. Yazi mfethu. I won't go back, I am sorry. I'm running after my money. But he's solo. I just met this fine girl. She made me change my mind on everything. I fought my ex. With you I'll flex. Sasekuseni usemhle. I don't understand this bonus and cash. I hope we last till Valentine's Day. Do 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 do. Sambiza no chup chup. And it's stressy, baby, no more way. Do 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 do. Sambiza no chup chup. My stressy, baby, no way. My lover, sweet tattoo, Tamalam. I love you. When it comes to you, I will lose my cool. When it comes to you, so be so malume. I fought my ex. With you I will flex. Sasekuseni uvuka usemhle. I don't understand this bonus and cash. I hope we last till Valentine's Day. Do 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 do. Sambiza no chup chup. And it's stressy, baby, nguwe wedwa. Do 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 do. Sambiza no chup chup. And it's stressy, baby, nguwe wedwa.